Делсонза Хьажас аьлла, Дала къинхетам цунна, чӀогӀа къамел ду. Шаьш хино хӀаллакдеш хилча, шайга куьг кховдийча, аша дуьхьал куьг лур делахь, шайн мостагӀа виталаш аьлла. Дика къамел ду. Масала, хьо хи буха воьдуш ву. Хьан мостагӀа ву, оцу хийца хьо вогӀуш. Хьо хӀаллакьхуьлуш ву. Цо хьайна куьг кховдийча, хьо хьалаваккха, дуьхьал ахь цуьнга куьг лур делахь, шайн мостагӀа виталаш аьлла. Ма дика аьлла. Вай, оцу бел лур ма дай сразу. Мел чӀогӀа мостагӀа валахь лур ду-кх. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяаша, Ӏеламнаха, и сел чӀогӀа хьайн мостагӀчун къинтӀера валар уьш чӀогӀа хӀунда дийцина цара аьлча, ладогӀа Дала хӀун боху. Делахь ма чӀогӀа аят ду хьуна иза. «ВалъяӀфу», нахана къинтӀера бовлийла уьш боху. «ВалъясфахӀу», къинтӀера бовла ца Ӏаш, хӀокху шайн дегчуьра мекхалла юй, цаьрца иза дӀайоккхийла цара боху. ХӀун хир ду тӀаккха? Делахь ладогӀа хӀокху аяте. «Ала тухьиббуна», шуна ца деза боху Дала, «ан ягӀфираллаху лакум», Дала шайна гечдар. Шу царна къинтӀера довлахь, дегчуьра цаьрца мекхалло аша дӀа а яккхахь, ша шуна гечдийр ду боху Дала. Делахь деза бакъдерг. Хьо къематдийнахь вахча, къинош дуй, цара хьо хӀаллаквийр ву-кх хьо. Хьайн къинош кӀелхьара ву-кх хьо. Оцу меттехь дуьйна хьуна дезарг хӀун ду? Дала хьайна гечдар ду-кх дуй, а Дала хӀун боху хьажа? «ВалъяӀфу», нахана къинтӀера бовлийла уьш. «ВалъясфахӀу», шайн даг чохь йолу мекхалло дӀайоккхийла цара. Ю иза аьлла боху Дала: «Ала тухьиббуна», шуна ца деза, «ан ягӀфираллаху лакум», Дала шайна гечдар. Деза. Дала шайна гечдар ца дезаш цхьа стаг хьаваккха. Юха боху Дала: «Валлаху гӀафурур рахьим», Дела гечдеш ву, Дела къинхетам беш ву боху. Оцу Дала вайна гечдаре сатесна, вайна тӀехь гӀийбат мел динчун, вайна тӀехь доцург аьллачун, вайна зулам динчун массарна къинтӀера довла-кх вай. Дала мукъ лахь. Дала декъал дойла-кх вай. Амин. Амин. Амин.